Happy Diwali guys. Chúng ta bước asta bola phai chopai laijak. Buini hai asuk rang puisa rok bukri ba matar bari rok ba thagi celebration rok khlaimia. Hakchal rok thaimia koba tai ba office ni samung rok ba busy tongmani chúng ta ba asta bola phai celebration khlailainai o balloon bir maya golot tai kaisa sung soglai tonglaio. Oko narong nui na man
tongfulai orchestra rok param chai rogo orchestra rok belai kheno baji soklaijak tongfulai layo so narak celebration khlai tai aneo blog narak je nugui to jotono subscribe khlai tai ana help khaina bagi tapok di mas bi narak subscribe khlai di ani o blog na ito